Amasapen in thusima nahung lut soh kei tah jeh uvin nabonchau chunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Tunia thusim ihin sei diu chule lungset umtah thusim ahin, abula pat achaina chan gei nangai cheh dingin kahin tem uve. Thusim ana pan taute. Masang lai hin khosung khat ana umin, hiche lai khosung a hin mi genthei tah, pacha mi ni hi ana cheng lhonin ahi. Akhosung hi neocha ahin, hinlah anop a anop ahi. Hiche mi genthei teni pacha jong hi aneova chu agenthei val jeh uva achunnu hin ana dalhah khum ahitan. Amani pacha hi genthei tah a hung kikhoukhah ahi lhonin ahi. Hinlah hiche mi genthei pa hin aloi phatah mi khat ana neiyin, hiche aloi phapen pa hi ahouva hou jeng in a inchen jeng ahi. Hiche chun hiche mihao pa hin hiche mi genthei pa jong hi alungset lheh jengin, aman jong ahou vangin aloi phatah ahi jeh hin thil hi it ho jong ana nei ji pon ahi. Phat chomkhat jouvin hiche mihao pa hin hiche mi genthei pa hi call ahin bolin, hiche a chun hiti hin ahin sei e, tohna ding mun nanei lou ding kahen, ajeh chu langa natohna ho chu nalel ding ahitan, chulanga kei kin kanatohna langa hin natohna ding mun nomtah aume, chulang hin natongin hung tan tin asei tan ahile, mi genthei pa jong chu ada deh pon, hiche a chun achanu hitoh apot lhon asem lhonin ana kipatdoh lhon tan ahi. Hinlah hiche mi genthei pa hin achanu hi alungset lheh jengin, angailu lheh jengin, aneova pat hung kivop ahi lhon jeh chun adalha nom pon ahi. Hinlah hiche a chun hiche mi genthei pa hin hiche mihao te in hi alhung lhon tan ahile, achanu hin aneova pat hitobang in nom hi ana mu kha lou ahi jeh chun in chu nom asa behseh jengin, atha anomin akipah lheh jengin ahi. Mi genthei pa hin jong hiche a chun hiche agolpa jinu kom hin, kei hi natonga che ding kahin, kachanu hi eina vetpeh jingin lang, phatecha in eina vettup peh jing jengin, atin aseiyin ahi. Achanu kom jong chun genthei tah a hinkho mang ihi lhonin, lai jong nomsa tah a hinkho mang deh lou ding ahin, phatecha in kitup keicha in hinkho na mangin, napa natonga kache ding ahin, kahung kile tokah sea nanu um thim be ding ahi, tin asei tan ahi. Hiche a chun aman jong achanu chu lhahlel sasan adalhah in, ama jong natong langin ache tan ahi. Natonga ache jou hin achanu jong hi apa angaiyin alunghel lheh jengin ahi. Hiche a chun a insung uva hiche mihao te hin chapa khat anei u ahin, hiche chapa jong hi lekha sim ahin, alekha simna a kon hin ahung doh in, hiche a chun in a hin ahung lut tan ahi. Insung ahung lut na chun hiche apa golpa chanu hi avet nom lheh jengin ahi. Amani jong hiti chun loi le gol in ahung kivop, hung kivop lhonin ahi. Phat chomkhat jouvin amani jong hi akikah lhonin chet chet net net hi ahung um tan ahi. Hinlah hiche mihao pa chapa hi numei khat hin ana lungset lheh jeng ahin, hiche alungset nu jong hi koi chom ahi deh pon, apa loi ho khat mama ana hin ahi. Hiche a chun hiche apa loi pa chanu jong hin, hiche a chun a in uvin mi genthei khat numei khat aumin, aman alungset got tai, tin apa kom hin ana seidoh tan ahi. Hiche a chun apan jong, hiche a chun gollhangpa dei chanu, apa jong hin hiche gollhangpa pa kom hin aga tilseh in, hitin aga sei tan ahi. Naloipa, nagol phapen na nagelpa, ana toh ding san naholpeh a, achanu jong na in geiya na umsah khu, ipi lunggel anei hi nahe nam, tin adongin ahile, hiche gollhangpa pa hin, kahepoi, kaloi phapen ahi jeh in kamo tahsan jenge, atin, ahinlah hiche khatpa hin hitin ahin seipeh tan ahi. Amani khu mi genthei ihi lhon jeh a, na insung uva hi hitia hi hung lut, hung lut jenga, ajo jon teng le nachapa toh hin achanu khu kichensah a, na in gei u, na nei na gou gei a khu lo ding atin atilse tan ahi. Hiche a chun gollhangpa pa jong hi alunghang ja a hingin, hiche a chun in langa ache uvin, in langa ache jou a chun bu aneh pet uva hin, numeinu komin hitin asei tan ahi. Napa hi katahsan tah mi ahin, hinlah tun vang katahsan tapoi. Napa toh ipi lungthim nagel lhon ham, neiseipeh in, atin numeinu chu hanon ano tan ahi. Hinlah numeinu chun imacha ahepapon. Hichea hin gollhangpa jong hi atou thou nan ahi. Hichea chun ajinu hin ipi ti ham, ipi nagel ham tin aseiyin ahile, aman jong hitin ahin seitai. Amani pacha hin insung u inei igou ho hi lo ding, hichepa hon hitoh achanu hi kichensah a inei igou hon hi lo ding ahi, tin ahin seiyin ahile, numei khat umnu jong chu akinglah jengin ahi. Hichea chun migenthei pa chanu chu ahung kap in, nalunggel chu tabang lunggel chu kagel naisa hon poi, tin akap in, abu neh jong chu don talouvin room langin ache tan ahi. Hichea chun hiche gollhangpa nu jongin numeinu chu agalhem in, agelkhel joh ahi, agelkhel joh ahi, tin alhem in ahi. Hichea chun anumei nupinu jong chu achesuh pah in, ajipa chu abolchah in, ibola tabang lung nagel ham, ama khu aneova pat apa in asuhlhaset lou ahi. Nang jong apa golpa tah nahi, ibola tabanga hi nagolpa chanu hin nahou jeng ham, alhaset masat pen ni ahin, alhaset vang khu mobi taponte, tin aseiyin ahile, hichea chun apa jong hung lunghangin, ama lhaset man jeh a chu kei chu kicha ding nahisah ham, tin asei tan ahi. Hiche pettah chun numeinu jong chu ahung suh in ahile, apon ho ahin kisem in ahung suh pah in ahile, hichea chun apa natonga che chu ahung lhung vekse uvin ahi. Hichea chun apan jong agolpa chu aga kol in ahile, agolpa chun kol jong akol pon, agolpa jong chu ahung kisen pai in, ka insung kanei kagou jouse nalo hon got jeh a, nachanu toh hin ka in a tia hi napansat hon chu na, tin asei tan ahile, hichea chun agolpa jong chu ahung lunghang pai jengin, ipi nagel ham, ipi a kisong nahi ham, tin akinase dih chan uvin, hitabanga chun amani pacha jong chu ache phei hon tan ahi. A in lang alhun hon ahin, hiche migenthei pa jong chun athusei ho chu agel in ahile, athangtom cheh, athangtom cheh jengin, ama jong hin in nomtah, nasatah kisah ding tin alung agel tan ahi. Chujou hin chomkhat jou hin, hiche mihaopa chapa hi nungah nu ngai a hi ana um ahitan, nungah nu hi angai val behseh jeh hin, a insung uva hin ache tan, hiche migenthei teni insung hin achen ahile, hiche migenthei pa hi gollhangpa hi insung hin alutsah tapon ahi. Gollhangpan jong, ibola insung neilutsah got lou ham, tin aseiyin ahile, napa in na in a kona neina kai den, hichan neina bol hitan. Tun vang nang jong hung tahih in, ama jong hi khen jengin, atin ahile, hichea chun gollhangpa jong akap jengin, lungset tah in nangni ho kikah navoi tah uleh, keini neikhen hih uvin, tin apa keng chu, migenthei pa keng chu atuh tan ahi. Hinlah migenthei pa anom deh pon, migenthei pa hi mi kitah tah ahi jeh in anom deh pon, asol le tan ahi. Hinlah ama jan khovah helin, a gate kom uva atho kom uva chun, migenthei te atho kom uva chun adingin ading khovah tan ahi. Ajingkah in numeinun jong amun, alungset lheh jengin tui adonsah got le, hiche apa hungin tui hung donsah hin athi le thi tante, tin aseiyin ahi. Hinlah hiti chun, tabanga chun migenthei pa hin hiche mihaopa chapa kom chun lampi khat ahin seiyin, lampi khat kasei ding hin, hiche nada le vang kachanu jong nachan lou ding ahi, tin asei tan ahi. Aman jong ipi ham, tin aseiyin ahile, hitabanga chun bong eh themthem ho, kelcho themthem ho, ahen jina ho, hilai muna nagih a, hiche kabong ho hi nachin tup jing jeng ding ahi, tin aseiyin, hiche ho sese hi nabol chai teng le bou kachanu hi kapeh thei ding ahi, tin asei tan ahi. Hichea chun ama jong anom pai tan ahile, nikhat hi hiche mihaopa hi ahungin, achapa umchan chu bong ho themthem achin chu avet le alungset lheh jengin, a insung uva bon nabon tongkha ji louva, tia bong ho themthem ho achin chu amun alungset lheh jengin ahi. Chea chun aman jong aseijin, achapa itobanga lhep vi a koudoh e ti vang akoudoh tapon. Hinlah anu hi ahung kit in, anu in jong hiti chun ahung lhem, ahung lhem in, chea chun ama jong hi ana koudoh lhon tan ahi. Ana koudoh jou a kon hin, hichea hin, hiche mihaopa chapa ana dei chanu, mihaopa chapa ana dei chanu hin lungthim khat ahin gel in, lekhathot khat hi asun in, hiche lekhathot chu ama maman apoh in, hiche migentheinu kom hin ache in, migentheinu kom hin, hiche lekha hi nadongma pan nahin pohsah ahi, tin asei tan ahi. hiche lekha chu asimin ahile, kikhen tate, eini kingai thei ahipoi, nang mi genthei nahin, kei mihao kahin, mihao cha kahin, chule inei igo hon jong kibang pon, ken jong lungset dang kanei tai, tin ajou jou aseiyin, lekhathot chu hitichun kaleh leh louvin athot in ahi. Hichea chun numeinu jong chu akap jengin, alungna behseh jengin ahi. Hichea chun reply khat abolin, ibola tabang ding khen ding thotho hi, ibola lungset nei chan ham. Lungset hi nei le go hao le vaiya vet ding ahipoi. Chule lungset hi kichepna thei jong ahipoi, tin aseitan ahi. Hichea chun hiche lekhathot chu apholesah in, hiche chu pasalpa koma chun alhut kit in, aman pasalpa koma alhut kit na chun lekha chu achom beh khat asun kit in, jo a mi genthei nu koma kasei bang bang a chun, eini hi kingai thei, kilungset thei hon tapoi. Nang mihao cha nahin, kei mi genthei cha kahin, kikhen tate, kapan jong nang imacha ding tipoi, kaji ding jong gontup san aum tai, tin aseiyin ahile, hiche mihaopa chapa jong akinglah jengin, alung jong na behseh in, tichun hakam in akap tan ahi. Phat chomkhat jouvin, hiche thu ho hi, hiche mihaopa pa hon ahin jadoh tan, hichea chun aman jong akipah lheh jengin, hiche chapa ding hin, hiche lekhathot a pang lele nu, numeinu toh hin kichensah teitei ding ati hin, amani jong hi kichensah dingin hitobang chun program ho hi ana gong gam tauvin ahi. Hiche ana gon lai tah uvin, hiche akichenna ding ni hon hin, hichea chun hiche mi genthei teni jong hi ana che khel khel hon ahi. Hichea chun gollhang pan jong hiche numeinu chu amu mu in, ibola kakin geiya nung ham, nangin neikhen hilou ham, neikhen a, neikhenna chungchanga jong kakin a nomtah nung kit ham, tin ahoh pai in ahile, numeinun, ken nang itih kakhen ham, lekhathot neihin thot a, neikhen ahin, numei khat nan choisah ahin, hichea chun ken jong kalungnat behseh jeh a chu neikhen ding hitah jeh a kati jeh a, ken jong ima tia chu lekhathot khat kahin sut kit na, tia chu kahin, nang hiche numeinu kahin lepohsah ahi, tin aseitan ahile, hichea chun pasalpa chu ahung kinglah jengin, ken nang lekhathot imacha kahin thot khapoi, koi ham nahin pohsah, atile, numeinu mi genthei nu chu ahin seipeh in, koima dang hipoi, tua nakichenpi ding nu numeinu khu ahi, ken vang nang khen khon sumil deh pong kati, neidalha hih in, tin aseitan ahi. Hichea chun pasalpa jong chu ahung lunghang pai in, hiche aji ding nu chu asambu chengin akai in, ibola joulou nal nabola, hitobanga hi keini neikhen hon ham, lekhathot jong aman ahin thot pon, ken jong lekhathot kathot poi, nangni ibola kikah a napan hon ham, tin aseitan ahi. Hichea chun hiche numeinu jong chu akichenpi deh pon, anu le apa toh koma jong aseiyin, ama hi kakichenpi theilou ding ahi, ama hi kalungset poi, ken kalungset hi laiya kamasanga ding nu ahi, tin ahile, hichea chun avet sao sao leu hiche koima dang lou mi genthei pa chanu hi ahin hitan ahi. Hichea chun apan jong anodoh in, hiche chapa hin anodoh in, avan in hung lut theilou tai, atin, hinla aman jong hiche mi genthei pa chanu chu akipui in, hichea chun a in lang hi achen ahile, apa jong hin akipapi lheh jenge, ibola kipapi ham tile, numeinu jong hin aumdan hi, hiche gollhang pa ngaiya hi, bu jong nani ji talouva, hitobanga chu lunggel le genthei mong mong in kho ana man hitah jeh a hi, apa jong hin ana lunghempi lheh jeng ahi. Chujeh hin hiche achanu toh hiche mihaopa, mihaote chapa kichen hi, aman jong akipapi in, aman chea chun a insung in amani chu agop in akichensah in thusim mong akichai tai. Thusim hi aseiji hi kathem lai in hinla, angai jousen neihin support jing uvin lang, nangho support na jal a subscriber jong hichan hi kanei in, lungset tah in nei support jing jing uvin, chule thusim hoitobang request neihin bol nom a, thusim hi thusim tahtah jongle neiseisah nom nana leu, lungset tah in comment in neihin kihoupi un lang, ka number hin thum leu chun ken jong kahin thot ding ahin, thusim mong neihin thot thei u, ken jong kasei thei ahi, kakipah e.